Murubbittú insáf nái, étolla bóli beinsáf ói giyé dé manúic bekkún. Murubbittú ador nái. Fua zettó dhoór óibo, híbar ar ador nogoré, híballa ar kéyal nogoré. Toi fuaindó ar kéyal nogoré. Cótkora 10 zon. Toi murubbiye ki goré dé? Murubbiye foóila uggúa morot óiye, híbayó alor lagai diyé. Dusára uwáyó alor lagai, tesára uwáyó alor lagai diyé. Couta uwáyó alor lagai diyé. Ebbá cúñço uwá, fañs zon óiye dé dóro na. Fañssúa, fañssúa mas ebbá cúñço uwá. Híya bóle jonnotor kéyal uiththé dé. Añárar decór moloi ókkol, murubbi ókkolottu bóle jonnotor kéyal uiththé dé híya. Buijjó né? Toi fua uwáre de asé giyá diyé, madrasat diyé. Madrasat diyé dé moloi óiye, moloi óibo dé mani doura foródde ar yá. Ula dourai foródde duror modé. Tar bade eçé uggúa mochúr ói giyé, folanar fuattú fonná bicí aiyé bóle. Eén aiyé bóle, eén zettó mochúr ói giyói, ukkáttu de asé sop gorí giyói eçé. Ibá gorib maincór fua. Toi ukkáttu ziyé niye baiththá, baiththá ba hoiddé, hoiddé, baiththá gorí hoiddé, eçé bout hotá, tal gorí hotá asé. Toi eçé de asé giyánani moloi zuda ói zaiboi diya, moloi zuda óibar rasta. Moloir bou bátorottu óile udda, 9 bazile udda no uçé. Era zalain asé duggún, soil hána forer, aillar bát diya forer, fua sóola forer. Tal gorí ham zane. Tar bade de asé, hé, namaz de asé roiyé. Moloi de asé binna bozor nomaz foitto giyé de, yá ar no óiye. Yá ar no óiye, maincór góre góre, utarare dui hór, ar giyarani waz gorer, utarare dui hór waz gorer, fara bera cúru, moloi. Hotá buijjó né? Tar bade de asé, ruwa ruwa dua diyé. Ruwa ruwa dua diyé re, unti bái dhoóñr goi hoi beçai de gorór mazé. Hoó de giyarani, bát hoó de, inti moloire bát ain do. Eçé fua, guruf fua ibá zai no faribó, eçé bari bá diya forer ruwa ruwa mazé. Te hoiyar ar moloi ar tuwai taiyar, moloir gar uore zettót aiccé, moloi tuwai taiyar, uggúa de asé, suda fuain asé de, hín, hín got basai aní ar de asé, bár loi ar giyé. Bár loi ar de asé, honó dhila bár loi zaiyaré, mani de asé, ailor uore báttun diyaré, moloir ga moloi giyé, uitaré hoiyé de báttun loi ar giya, laibo ekka gorot golai dis. Giyé goi, zok goi. Tar baade eçé moloir bou dhoóñr goi hoó de, bou ekka furan noó, dhoóñr goi, duwa sairgua fua niye. Fua dhoóñr, bou dhoóñr goi hoó de. Giyarani moloire 3 bosór hábai loi dhoóñr goillám. Tar baade yá bou ainné ar hoó de yá duizon hába forer, ar to duizon sola forer. Haré hoó din giyaré horire. Ekka añáráre hákkun óile basi zai no fare niki? Eé? Hákkun óile basi zai no fare né? Oinno ham no goille no goríle hákkun óile basi zai no fare né? Tar baade en zetó hoiyé maáre, maaye murot foijjé tukkunot. Toi murot foriyaré hoó de, haré, moloire. Óra giyarani tor boure ekká gorí de asé, itará hák misare dua di foijjé de no. Ekká hák kosú, hák tak basi dibálla óile ekká zana foribó né. Híyan mazé fua uggúa, fua uggúa dera fori re mutiyaré. Tar baade fua uggúa ekkán ekká gorí era óre no foribó né. Toi hén zettór mazé hoiyé fuaré, fuaye baáre zuab dedde. Hoó de ibá hoó de dhoóñr maincór zi, ítar honódin no goré iín ham. Iín ham honódin no goré. Toi more zodi hítar addól banaití, mui uggúa de oinno maincóttu bou aintum buli faittum, gorí faittum gorí, ibá íte no gorér. Híin hotá híin hoiyár ar, en zuab íba diyár ar, baforé hoiyé. Hóriye ki goijjé, bou, giyarani baforé hoiyé, fuar baforé, maaye. Zettór mazé hoiyé, hoó de giya gor. Ar bafe yó bafi sai, aré hoiyé de hondilla, Urdu no foraiyó, Ingilic ar de Bormis foro, yíanor motolob ki? Yíanor motolob óilde, añárar manúic zodi uggúa fua bafottú kiccú nai, gór táito gór uddá nai. Íba modorasar fóla gorí di, modorasar mazé zomuni ainti háiyaré boloiyór. Boloi zettór mazé ór. Ingilíc adde Bormí zudi 12 kelas foré de óile, íba mastor ó no né? Íba Ingilíc mastor ó, Bormí mastor ó. Toi híin loiyaré ki goré de? Híin loiyaré baade de asé, ukóta ham loi fare, MP ói fare, tar baade asé dhoóñr giyane kumpani boni fare, tar baade dhoóñr bizinis ola boni fare, halali bekkún gorí fare. Toi sára duniyai duñrí ó fare. Íbattú ehón zudi Japanot zaito mone hoó, ehón zaiyaré aní faribó. Kiyólla? Héddur kepitil asé íbattú. Toi Bormís foile keén óibo de? Bormís foile sára Borma bekkún duñrí faribó. Bormar mazé ze kuna kuna, kuna kuna zeddúr asé bekkúnlla zaiyaré faribó, zai faribó. Kiyólla íba Borma hotá zane de. Toi héçe de asé 135 zat, 36 zat asé buli hoór. 136 zat ín honó bekkún Borma no. Ede Ciyang hotá eddúilla, Kecang hotá eddúilla, Mung hotá eddúilla, Wo hotá eddúilla, Cing hotá eddúilla, tar baade asé Borma hotá eddúilla, Mok hotá eddúilla, eddúilla dúilla bekkún. Toi Ruáingga asé, Ruáingga hotá eddúilla. Toi era héçe bútore zedún asé, edún bekkún asé, Borma hotá zane. Buijjó né? Toi añárattú Borma hotá zana no foribó né, ma baf asé de tolla. Há? Añárattú zana no foribó né? Bangladecót sób ek fúri, ek fúri uddú asé Borma hotá hoódde. Gane Bangla hotá hoódde. Git gaádde Banglar mazé. Há? Añárattú zana no foribó né? Tuáñra zudi kiccú no zano de óile, thiañr nam mán uddá no zane. Borma hotár mazé thiañre ki hoó? Yían hotá uddá no zane. Buijjó né hotá? Tui ítar idea no hoibó né? Tar baade modorasa di, modorasar mazé ekkán Bormar bouta no táke. Tui ítar idea no hoibó né? Borma hotár mazé azadi faiyé, azadir mazé honódin de asé azadi kéla, azadi kéla no kéla. Azadir kúci íba no goré. Añárar koume. Kiyólla no goré? No sine de, no zane de, no goré de ri. Toi manúic hondilla ói giyé, anaçi ói giyói, kessú no sine. Kessú no sine. Anaçi ói giyói de. Kiyólla honikka zai no fare de. Hotá no zane, kengóri zaibo? Há? Edarar mazé honikka zai no fare. Manúic asé, sára mazé, ganator mazé zai no fare. Tabbi dóra foijjé. Kiyólla hotá no zane de tolla. Buijjó né? Toi moloi ókkole ki goijjé de? Ebbe Urdure ebbare giya banai banai. Añára de aijja de sirwani, sirwani gat di de asé, mani ibá de asé, eriyar, Islami hás fúañr lain laiggíl. Mongol Hindu hás. Hindustanottú aiccé de, sirwani gat di, fouri uggúa baindí diba, giyar buli dhaijjí. Islami fouri buli dhaijjí, añára to no sini. Tar baade yían buzí de, ín de Hindu, Hindu hás, Hindu hás gorí ar aiccé de. Ó mare. Hé, lage mottú. Añáráre hái felaiyé de sáf gorí boloiyé. Añárar dec fana gorí felaiyé. Añáráre acikká banai felaiyé. Añárar dec bodicikká banai felaiyé. Hone ki sual zuab gorí faijjé né, endilla manúic marer de. Hé? Giyar ni ar suraindar mazé endilla moloi ókkol dóri dóri mari felailo de. Hone uggúa moloi de asé sual gorí faijjé né? Hotá fusár goijjé ar no hoi no farar mari felaiyé. Zibá hoi faijjé mari di felaiyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zedukkún manúic moijjé, bála bála manúic moijjé, ar suraindar mazé bekkún mori giyói. Anaçi loi giyói de bekkún. Toi arekká hotá hoi, eçé hotá bout hotá fore zargói. Zetará niki fonná beci fonjé, duniyabi forok, akhérite forok. Zudi Allar hókum Rosulor torika mozin zudi no sole de íbar, fonná foijjé de íno bekar, híte thiañ hóssa goijjé de íno bekar. Hítar moile hítar kobor azar mazé ki zaibo de? Bekkún de asé guná zaibo de. Bekkún guná foóñsaibo, baf uaye. Bekkún guná foóñsaibo. Okaror dinor baf adde maaye keén goríbo de yá? E duggún maincór azari, e duggún maincór nuksani, ítara dibáiye goilló diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.